Dzisiaj oprowadzę Was po budynku, w którym mieszkam w stolicy Brazylii. I to jest typ bloku, który można zobaczyć tylko w stolicy. Mimo tego, że on powstawał w latach, kiedy u nas budowano wielką płytę, no to bardzo się od niej różni. A że z wykształcenia jestem architektką, no to nie tylko pokażę Wam te często zaskakujące różnice, ale też opowiem, z czego wynikają. Jestem przed wejściem do mojej klatki i dzisiaj chyba jest ostatni dzień pory suchej, dlatego że jest bardzo pochmurno i wygląda na to, że spadnie pierwszy deszcz. Także niestety warunki oświetleniowe będą takie sobie, ale wyobraźcie sobie, że świeci słońce. To jest mój budynek, a właściwie dwa połączone ze sobą budynki. I stolica była wybudowana na przełomie lat 50. i 60., ale to nie jest tak, że wszystko nagle w tych latach 50. i 60. powstało. I ten budynek wygląda, że powstał jakoś w latach 70., 80., tak na oko. I jak widzicie, ma 6 pięter plus otwarty parter. I to jest maksymalna wysokość, na jaką mogą być budowane budynki mieszkalne w tym historycznym centrum. A parteru nie ma dlatego, że głównym założeniem urbanisty miasta było zlikwidowanie barier architektonicznych, tak żeby można było pod budynkami przechodzić swobodnie i żeby to było miejsce, w którym mogą się spotykać mieszkańcy danego bloku lub okolicy. I rzeczywiście ludzie się tutaj spotykają. W moim budynku akurat nie ma ławek, ale w niektórych miejscach są. Później pokażę Wam też inny sąsiedni budynek, w którym w parterze są bardzo ciekawe rzeczy, których nigdy w Polsce nie widziałam. No więc ludzie jak najbardziej w parterach się spotykają. Bardzo często widzę, że w przerwach na lunch, bo tutaj jest obowiązkowa godzinna lub dwugodzinna przerwa na lunch, ludzie przychodzą tutaj z okolicznych biznesów i siadają sobie na ziemi, albo jak są ławki, to na ławce jedzą i rozmawiają ze sobą. I też zdarza się na przykład w porze deszczowej, że ludzie mają tutaj jakieś lekcje jogi i tym podobne, więc jak najbardziej te partery są w ten sposób używane i według mnie to jest bardzo wygodne, że nie trzeba budynku obchodzić dookoła, tylko można sobie przez niego przejść. Nie mam jak Wam pokazać dachu, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że na dachu mojego budynku, jak i wszystkich innych, są takie same niebieskie, plastikowe pojemniki jak ten tutaj. Zobaczycie je absolutnie wszędzie, nawet w fawelach. I one służą temu, żeby zwiększyć ciśnienie wody, ale też w niektórych sytuacjach, żeby zbierać wodę w razie przerw w dostępie. I to jest o tyle tutaj problematyczne, że jak wiecie, no w Brazylii jest ciepło. A jak jest ciepło, to trzeba bardzo dbać o jakość tej wody, bo tam się mogą mnożyć różne niefajne żyjątka. I dlatego wielu Brazylijczyków ma w domu filtry do wody i zbiorniki muszą być też regularnie czyszczone. Tutaj problemem jest denga, czyli choroba przenoszona przez komary. I te komary mogą się w zbiornikach wodnych rozmnażać, dlatego też te zbiorniki muszą być szczelnie zamknięte, żeby żaden komar się tam nie dostał. Widzicie też, że są zabudowane balkony i tam na górze widać, że jeden balkon jest otwarty i one oryginalnie były otwarte. Nie wszystkie budynki mają balkony, ale dość sporo ma, a jak mają i jest opcja zabudowania, to zwykle ludzie to robią i powiększają sobie w ten sposób salon. Mówiłam wcześniej o tym, że było założenie likwidacji barier architektonicznych, ale jakoś chyba wtedy nie myślano o tym, że barierą architektoniczną jest brak ramp. I że nie wszyscy są młodzi, zdrowi i sprawni, albo niektórzy na przykład mają dzieci i wożą je w wózkach. Także niektóre rampy były dobudowywane do budynków później. Tutaj podejrzewam, że też nie była zaprojektowana oryginalnie. I tutaj mamy portiernię. Portiernia jest 24 godziny na dobę i w związku z tym w budynku nie ma domofonu, więc jak na przykład przychodzi jakiś kurier, to idzie na portiernię i tam zostawia zwykle paczkę, a jeżeli ktokolwiek chce wejść do budynku, na przykład mamy gości, no to musi się na tej portierni zameldować i dopiero portier dzwoni do nas domofonem. On tylko ma domofon i może się z nami skontaktować. I w Brazylii nie ma paczkomatów, ale jak się ma portiera, który odbiera przesyłki, no to wychodzi tak samo wygodnie. Przejdziemy teraz na drugą stronę i pokażę Wam, jak budynek wygląda stamtąd. I tutaj zaraz obok jest kolejny budynek i to tak najczęściej wygląda, że są właśnie budowane po dwa w takiej niewielkiej odległości, a pomiędzy nimi jest parking. I mój budynek wygląda w ten sposób i co Wam się pewnie rzuciło w oczy, to ta forma, czyli mamy 6 pięter, otwarty parter
i dobudowane klatki schodowe. I tak to wygląda w całej Brazylii. Mówiłam już, że Brazylię zaczęto budować na przełomie lat 50. i 60. I wyobraźcie sobie, że większość budynków już wtedy miało garaż podziemny. I mój budynek taki garaż ma, zejdziemy do niego za chwilę. Także to jest spora różnica względem Polski, no bo w Polsce raczej stawiano na piwnice, a nie podziemne garaże. I to wynika z tego, że wtedy zakładano, że samochód będzie w przyszłości głównym środkiem transportu. No i całe miasto jest zaprojektowane pod samochody. I tutaj mamy sąsiedni budynek, który wygląda bardzo podobnie. Zwykle tak jest, że na danym osiedlu, w danej kwadrze budynki są do siebie dość podobne. Niekoniecznie takie same, ale nasze dwa akurat są do siebie bardzo zbliżone. I tam z tyłu widać, że jest jeszcze jeden, który też jest podobny, tylko akurat jest pomalowany na jakieś dzikie kolory. Kolejna ciekawa rzecz, no to te okna we wnękach, a nad oknami takie żółte łamacze światła. To wynika z tego, że Brazylia jest bardzo słonecznym miastem i w ten sposób ogranicza się dostęp światła do wnętrza, no i obniża się temperatura. Jeszcze ciekawa rzecz, że Brazylia nie leży w dżungli, leży na Cerrado, czyli brazylijskiej sawannie, więc jak zaczęto budować stolicę, to tutaj było pustkowie z krzakami. Więc jak wybudowano te budynki mieszkalne, no to one były bardzo mocno oświetlone, bo nie było wysokich drzew. Te wysokie drzewa, które widzieliście przed budynkiem, one zostały tutaj posadzone, więc na początku na pewno te łamacze światła były bardzo przydatne. W tym momencie już trochę mniej. I pewnie też niektórzy z Was zauważyli pomarańczowe zacieki i kurz. Pomarańczowy kurz. On się bierze z tego, że tutaj ziemia ma taki pomarańczowy, rdzawy kolor i w porze suchej, kiedy nie pada przez kilka miesięcy, pył unosi się w powietrzu i osiada na absolutnie wszystkim. Jestem ciekawa, czy jak planowali stolicę, to czy ktokolwiek o tym pomyślał. Podejrzewam, że nie. I tutaj ten sąsiedni budynek, on był malowany, moi drodzy, jakieś 2 lata temu. I już jest taki pomarańczowy. Pójdziemy teraz do środka, portier otworzy nam drzwi. I on ma też podgląd na wszystkie kamery, które są w bloku. Nie we wszystkich budynkach są portierzy, w kwadrach 400 często nie ma. A tutaj jeszcze taka mała ciekawostka, że mamy zbiórkę nakrętek. Taką stałą zbiórkę nakrętek. Dobra, wchodzimy do mojej klatki. Hola, brygada. Tutaj mamy wejście do windy. I jak widzicie, jest sporo jakichś dodatków. Jest też duży pokłos. Przepraszam, ale niestety nic z tym nie zrobię. Więc jak widzicie, jakieś meble, kwiatki i tym podobne rzeczy. I bardzo często w klatkach schodowych są miejsca do siedzenia. U nas akurat są tylko takie ozdoby. I mamy też skrytki na pocztę, z których nikt nie korzysta, no bo zawsze wszystko idzie do portiera. I jakieś ogłoszenia. I tutaj mamy pierwszą windę. To jest, jak widzicie, winda nowoczesna, taka wymieniona, ale potem pójdziemy jeszcze do drugiej windy, która jest chyba zupełnie oryginalna z tych lat 70., 80. To zobaczycie, jaka jest między nimi różnica. Dawno się nie widzieliśmy. I winda jak winda. Zjedziemy sobie teraz do garażu. Jeszcze pozostałości po COVID-zie. Tutaj też mamy pozostałości po COVID-zie, czyli płyn do dezynfekcji. Tutaj jakieś ogłoszenia. I winda jak winda. Jesteśmy w garażu. Garaż jest pod obydwoma budynkami, więc jak widzicie, on się tam ciągnie hen daleko. I tam jest wjazd, a tutaj jest wyjazd, więc jest garaż jednokierunkowy. Każde mieszkanie ma swoje miejsce postojowe. I z ciekawostek, to mówiłam Wam kiedyś o Cobogos. Cobogos możecie zobaczyć w moim budynku tylko tutaj w garażu. To są takie, powiedzmy, ażurowe cegły. Bardzo dużo budynków w Brazylii ma Cobogos na elewacji. Zwykle mają albo całą elewację jedną z jednej strony z Cobogos, albo jakieś elementy. I może być tak, że macie Cobogos w kuchni, więc jest cały czas wentylacja, dlatego że tam nie ma żadnej szyby. Tak więc z jednej strony budynku Cobogos, które są cały czas otwarte, a z drugiej strony okna. I jak otwieracie okna, no to wtedy robi się przeciąg. Także to była taka naturalna wentylacja, która myślę, że się sprawdza, tylko problemem
No, dużym problemem raczej jest to, że wtedy wam do mieszkania cały czas ten pył wlatuje w porze suchej. Nigdy w takim mieszkaniu nie mieszkałam, tylko raz mieszkaliśmy krótko w Airbnb, który miał korytarz właśnie zamknięty z jednej strony kobogos. Tak więc nie wiem, na ile ten pył wlatuje do mieszkania, ale podejrzewam, że to może być trochę uciążliwe. Także fajna rzecz, ale może nie na sawannie? I o ile pod całym budynkiem jest garaż, to są tutaj też skrytki. Każde 2 mieszkania mają dostęp do jednej skrytki. One są całkiem duże, myślę, że tak z 12 m² spokojnie. Także można tutaj zmieścić i meble nawet. Tutaj mamy drugą windę i klatkę schodową. I też z takich ciekawostek, w każdym budynku, w którym w Brazylii mieszkałam, były wózki. I z takiego wózka możecie skorzystać, kiedy robicie zakupy. Przywozicie je samochodem do garażu, wrzucacie wszystko do wózka i windą do domu. Także to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Nigdy tego w Polsce nie widziałam. Wjedziemy teraz na górę drugą windą i już widzicie, że ona nie jest tak nowoczesna jak tamta. To jest stara winda, jest z tyłu budynku. Jest jeden bardzo ważny powód, dlaczego ta winda jest taka mniej reprezentacyjna. Widzicie, winda jak winda. Troszkę większa tylko, ale ma jeszcze stare przyciski. I jest ciekawostek tutaj, widzicie, że jest S, S i P. Więc P możecie sobie zapamiętać, bo prawie jak parter. I zwykle P albo T to jest parter, a S, S to jest garaż. Weźmy sobie na parter, pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę. Jestem na parterze i tutaj też są drzwi na zewnątrz. Otwórzcie się. Jestem na klatce schodowej. I o co chodzi z tą windą? Więc mamy windę z tyłu budynku. Znaczy, mamy tutaj jedno wejście akurat do mojego mieszkania. Drugie wejście do drugiego mieszkania. I kolejne drzwi. Ale to też są drzwi do mojego mieszkania. A to są drzwi do tego mieszkania obok. A tutaj mamy windę, którą widzieliście wcześniej. 2 windy są przydatne. 2 drzwi do mieszkań chyba niekoniecznie i raczej w Polsce czegoś takiego nie zobaczycie. No chyba, że w domu jednorodzinnym to owszem, ale w mieszkaniu. No więc moi drodzy, ta gorsza winda to jest elevador do serviço. Nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć na polski. W każdym razie jest osobne wejście do budynku, osobna winda i osobne wejście dla gosposi. Dlatego, że historycznie w Brazylii było normą, że każdy zatrudniał gosposię albo dochodzącą panią sprzątającą. I te gosposie bardzo często mieszkały z rodziną, dla której pracowały. W związku z tym sam układ mieszkań też jest ciekawy. Dzisiaj nie wejdziemy do mieszkania, ale nagram jeszcze o tym odcinek. Także zobaczycie, cóż jest tam dziwnego, czego w Polsce byście na pewno nie zobaczyli. Więc mamy historycznie taki podział, że zawsze jest to drugie wejście, często jest druga winda, ale obecnie tej windy używa się jako takiej windy, powiedzmy, brudnej, czyli tam możecie, nie wiem, przewieźć rower, psa. Jak robicie przeprowadzkę, no to właśnie z takiej windy się korzysta i ona zwykle wtedy jest też zabezpieczona takimi specjalnymi matami. I tutaj w budynkach w Brazylii nie ma zsypów, ale często na klatce schodowej stoją wielkie kubły i u nas jest akurat tak, że każde mieszkanie ma taki swój duży kubeł na tak zwane śmieci suche, czyli właściwie wszystko, co nie jest w jakiś sposób pobrudzone. I tutaj zamknięte pomieszczenie. Jeżeli to pomieszczenie byłoby większe, to prawdopodobnie wszystkie te kubły stałyby w środku i to jest na śmieci organiczne. I tutaj mamy też taką kartkę z informacją, jaki jest podział i co gdzie wrzucać. A teraz pokażę wam budynek obok i opowiem, cóż tam jest ciekawego w tych parterach. Przeszłam przez ulicę i jestem w kwadrze 400 i tutaj widzicie, że budynki są niższe, bo mają maksymalnie 3 piętra, ale my zmierzamy na parter. No więc pierwsza rzecz, poza kotem w oknie, jest to, że w parterach często są siłownie. Więc mamy wszelkie takie wspólne strefy, z których mogą korzystać wszyscy mieszkańcy danego bloku. Więc tutaj całkiem nieźle wyposażona siłownia. I w tym budynku nie ma portierni. Tak jak mówiłam wcześniej, w 400
Portiernie czasem bywają, ale zazwyczaj ludzie nie chcą płacić wyższego czynszu po to, żeby zatrudniać tam portiera. I tutaj dochodzimy do drugiego końca budynku, gdzie z kolei jest taka sala i ta sala, jak widzicie, jest wyposażona w stoliki, krzesła i taki aneks kuchenny. I tego typu sale są w bardzo, bardzo wielu budynkach i one służą do tego, że każdy mieszkaniec może sobie ją zarezerwować i zorganizować tutaj dowolną imprezę. Więc często są jakieś urodziny albo jakieś bazary ludzie robią, także przeróżne rzeczy się tutaj w tych salach dzieją. I to myślę, że bardzo fajna sprawa, bo jeżeli się ma małe mieszkanie, no to nie trzeba, nie wiem, iść do knajpy, tylko można sobie z takiej sali skorzystać. A jeżeli budynek jest nowszy, to też często na dachu są baseny i miejsce na grilla. U nas tego niestety nie ma, ale i tak nie jest źle. Vlog z mojego mieszkania pojawi się na kanale niebawem, ale do tego czasu koniecznie zobaczcie tego vloga, w którym pokazuję moje osiedle. Powinien się pojawić tutaj. Jeżeli się nie pojawia, to link będzie w opisie.